Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang Arat do anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Jaipong Ahavar arwada tumpen phirang ke amai kangnipon. Sonsi pini niphai krit trogarni langhin constituency ke parlo Jaipong arwada tumpen Jaipong ahithialong phirang ke amai kangnipon angkok pulote athepi ke Tvdc alam aputhaksi bangso Jaipong Ahavar arwada tumpen bangso phirang ke amai kangnipon. Tangte Jaipong Ahavar arwada lamthe alangli tumpen le archupon thulunang. Birta Pangrumdun Bidor Singh Terang Report Karbi Anglong News Channel. Si kopi pot si nang litumapan pini nang cop kanang kok ma pulo tangte alam the bangela hello non het jong cihuri sai alam the labangso Tvdc long labangso Kangvai pon alam the budharapon lasi kisumana tum penang anatum dolo la solong kace jog dunji lapen laso arpu kacu cidunji potum penang ando sinon laso teng pen pulo tangte direct alam alang litumapan jong dam klok si kemelo alang li prem soning ti la sobang alang li lapuson matha thedet nang jia potlo athema lanon Kangvai tangan labangso dak langhin konsensi angkang arlo kedoan non Kangvai tangan abang phulabangso Tvdc long abangke lake authorize bang alang litum isi ke jong ponateng langdam pulo tangte alang litum non premson inti tahong puge alang litum lahai lapuson alang litum ke matha dunji apor kanilang si alang litum la soki jong dun pen labang so arpu ateng alang tu ke long dun nang ji puge alang litum aronavi athema authorized committee bang angsong pen ilitum kaching honai ACM sar Dr. Tuliram Ronghang lapen alang litum ladak cingwai cingsai pen ilitum ladak mesen abang pu alang litum nang ingwai pilo la henlo ilitum kaddu ka ve sitame ke khoi du nang ji lapen ka chini du nang ji lapen ining athir ka chibi du nang ji bangke la henlo lasi kaddu ka ve labang solong lam ke jok dun pu bangke labang ke Chokche ji lasi kaddu ka ve phan sitame labang so media pen nilihin pen isi ke pachini Pontang tu bangke lalo non abang pu Kangvai tang ana bangke Chedon dun pet sikemi lapen ladak non ilitum along piniar ni lapuson ilitum long lapongson abang kuna Kangvai pilake ilitum kacurupar sikinangji alangli sar CM sar Dr. Tuliram Ronghang lapen ladak ilitum local EM bili mohon Kelarji sar lapen ilitum long kacing honai jo padap ilitum long akeng pak nang kacibi lake alangli langhin VDC Chairman sar Kiron Togbi si alang litum han curo vek nangji alang litum lapuson ilitum aphan akimia towar nang kepek pontek lapen lapuson arpu nang kijong pontek abangke lapen ithialam dotulang labang solong anut kaprek partiang bong sitame la sobang lama bang akaprek akimi paklang undedet sikemi nilihin pen ke jong dun kang tunga bang ke la hello non ithelam ke jong dampo mondol labang solong claim bang polang li GS sar therong pi alang li sitame la solam bang intom dun chat sikemi mo apor nang lilo pulo tangte la solam bang mo apo mo cingki cithan tu nang kokpo la sinon alang li sitame cicimilo pulo tangte la solam bang intom dun chat sikemi lo la sila henlo non la soteng Kangvai pon Atengsi kaddu ka ve sitame kor dun pet sikemi la pen choro thur thot lo alang li sar Dr. Tuliram Ronghang ilitum kacing honai ACM alang li phan choro vek nangji lapen ilitum local langhin EM bili mohon Kelarji sar alang li phan choro par lapen ladak ilitum long VDC Chairman alang li jo padap ilitum ladak langhin konsensi angkang phan nang kelangber alang li sar Kiron Togbi alang litum nang keja Atengsi ilitum kengkam madu tak cejor do nang gipusi nili choro lam the lapuan pen pajit koklo kardom ni bangso Tvdc Achairman nang ipipon thekapot alang litum hantat suri akachoro pipar jirlo lapente alang litum malong kiklem keda malong kaike mane nilitum hirjume ta alang litum long pedower nang pasi nilitum nalitum press hoy pasi nilitum than pachini lo lasi aholo alang li kisuman la Tvdc apathak ilitum lapu pensioning ti pu abang pu alang li irrigation man lo sitame nili tum alang li phan tame lan ini koi dam la sonta nili tum matha the athe alang li ata ta kom heklang lapente bang alam ben se alang li lan a stage ta kedeng ta nili tum asapo mane agom do sitame alang li phanta anso se pakle menang sta nili tum ini bangso apesmit nali tum phan na cho phanang kok abang kelalo nili tum phan
la TVDC Achairman aghai pobon terang aphan na pipon thegapot ili tum kaching hanai la Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN Sir Dr. Toleram Rang Hang Saraphan la pente ili tum langhin constituency MEC तथा कार्बी आंगलंग ऑटोनोमस काउंसिल EM aghai biliman khaglari la pente ili tum kaching hanai langhin VDC chairman aghai keron to bi phan tone uthot suri suri akachero pi pajersi nilam the intonikal kardom Chinthong Badlok LP School APS BJP Local Committee Amaipu Babutokbi Lapen Arisang Ho Tumpen Phirang Ki Amai Kipha Badlok LP School Managing Committee Pen Phirang Ki Amai Kipha Ponang Kok Lake Kidam Tang Jakhong Achiklo Niphai Cricket Homerni Chinthong Longsang Pi Arongalong Rongker Sea Hem Kikim Patang Tidetpu Birta Achatayalong Kiklang Rock Aputaksi Jasimet Pet Phirang Ki Amai Phaponlo Sonsi alang litumpen kaning Jaipong kopia potsi patang der chotma pulotang te barla por kicham kiche material kipon kewan katora dokko kapot pen lo lapen along kaprek ta kikim bompen apor isivet ajok asapso ke der dokoklo bonsita ahema bangke nonamat 95% anke kitangsi dolo Lasi nilitumta methanga sai lapen cho arkli cho phejo chardom chardi ahem pinaga potsi nilitum un anpen mate prabjin pen kapatang ponchia phansi chisik pon lopusi pherangkia thengno pen than pachini po Birta Kiripon Bas Karong P report Karbi Anglong News Channel Anisi tarikre ke thom July achiklo tarikre thom arni Nilitum Chinthong LP School Apia Sangkang Long Sangti Hansia Rong Rong Ker Setahem Kapitang Te Alam Kia Putak Putot Nilihin Pen Lam Klar Kachipi Wan Saling Pan Johang Lo Lasi Alam Tebangela Lo Nilitum Pray 90% Baken 95% Tangel Matronon La Pluran Cholo Lasi Halasuko Petang Jia Panstame Nilitum la ke klemo putakali lo lapen ke kapitang damu putakali nilitum ta chini je nilitum ta hong hari halla ke anam faru adwan mate adwan are kardom kardia hem siki kim nam polasi nitum hala so hem bang kapitang mu phan nilitum labang so flur ka kuri ka petang nam thekthedat kali sitame the bang ke kupia joini si kupia posi non puan aja kiding o putakali Lake prai February chik tu pensi tum cheng lo je ladak isi mane batlok long sang pi batlok la pen ke jinti la long ni bang tang elo je apor isivet ice cream posi isivet ice cream si ladak long thom tak thak lo je council pen long thom dak batlok jinti long sang pi sta la long ni bang konfis tang elo non bang ke long sang pi bang sapso pluro bang tang te chol hala so akoi nai pi posilin pen nam klar kachipi masang tu manghang lo je alam thi bang ke non barikha po athema nilitum hormu hortar ke pons tame kungri pi pen up to ha long sang pian pute hisab dam plote 10 km 8 km bag do kok la sila so dara bang ke nilitum sang ti le ponoi har long le ponoi semen le ponoi non poro bang ke nilitum bang asap so gari phanle chutoi sitame neta damai he inul phanle chupu sitame damai he poposi and asapso mane kosono pupotang mane pluring bang ke klemam long der chat lo sita alang litum han tuning ri bang ke je nilitum same labang so nilitum pias angkang pias angkang same la son government penai pias scheme council anai pias scheme arong ker sera hem bang ke nilitum to patang te dajit bentum ning hang he lasi la non butor jongsi arn jongsi nang thak lo arn nang solo plong te nilitum bang ke hala so hem same nilitum prabjin pen patang nam pu pusi la so lam klar katipi la si bang la loje la so an news chiteglong lok pen same ning duk loje athema news first ke claim bang pusar the ham si sitame nilituma contractor phan
นี่ตุ้มเคลมรับเป็ด presidency นี่ลินูเวทเลยเคลมบุตรกันนี่ตุ้มbahayaนี่สิเคลมรับเป็ดรับเป็ดkomite sarvanนี่ตุ้มชิงlocal committee yang kan si chingwai pamisi kuman man ma claim rap penang pusin tum chingwai sar sila solam bangke ni tum chirai lo je tangka poisa ka duri pena joini nonta secretary ake hai pen ni tum bahini president secretary si claim dam si haladak ni tum claim am bom lo lasi alang li bangke je ni tum phan thang akon sana bipin nangar juji pin ni tum phan nangching kiki pin sini halason news si thailong lo bangke mane ni tum ni thang mate mi ni dog lo je nili phan pen chenglok anong na jo plus team kar biang lo phan pen chenglok ili tum mi si phan sami tum phan anong no bang si dorong lo lasi alang li sami laston bangke non ki wang ji pini pen abangke je government penai pian scheme stami ko pini tangder pecet pecha stami nili tum phan nang conform pen mate hem tami chuti bokha me tum prai lasoda ke abisi liputani tum sorkat hat pesda ni tum 1 kilometer baksi dulu lasi ma bangun if sami nili fan fun penangkol ra hadak pot pipo seng patang de pulam thi si bagena arjuson te misenji pusi nili hin pen alang li phasame chuni relo je non e frank ke nili tum fan ajara problem le dusita nili tum fan nanga je pin pen bangke alang li pipe da sigi meji la pen ke lalo isia lamboy bange lalo rong ker hem ko sonsi nonta mane plur kuri pitekte dar ma bangke la pen ke non bangke nili tum fan aku isi point nia bang point nang pipon tu jen non anta emis MLA election judet pen nili tum chinthong LP school along ke apia sangkang amuni apia bud committee tum gena mane nang phuri ripin pula ke nili tum dele ka phuri re kali kadu ka vitame nili tum ta hala kosono pi ang song alam toy teng pen piteli tum tame mane mondol tum pi manangi pu hala so teng sin tum ta claim thek joji lasi lalo la pen ke aku nil phan 15 ani istame hala hem su tangte hala su putak stame nil phan mane akoi nang pipondo je ningkane thom plengelo non tame la so hem su non ta patang thek te da unjin ting terong samsing han se hemalo la si hala sitame ahok pelam ke lalo ningkan ingko tahon ningkan kithom ke pleng podok dog lo la solam mange ahok lo sitame ku piposi la an are bosor ke dolo la so are bosor lo piposi non puanta ke tang itek te da lam bangke hala so clear bangke la puhelo je alang liya bangke abhini bisari bangke keceng ke stius tame nili tu manang par je pinsi alang li poisa olai damlo olai dat pen abhis tame nili tum phan bangke nang khobor da lo ni tum si khobor chi kuri si alang li tame ansi nili tum ke first ke stius tame claim ponong lo pen second ke stius bangke apoisa kape janglong je phan beti level tang era phan jutek mari det pen asap so central pen tame aphan banang leader chalo nang le rog office tame atangka second pesombe poisa aning hang pen chulai damsi plus 25000 bangke alang bangke ami thang mane pini hala hem alang tuma problem do ko lo pini luna long churam de lo la so poisa chitu ide asi non thirst akesti tame la bangke mane hala support nang pider ulo mala support bangke laring taran tang titik bangke last case ti bangke jutek mari longle amasi laso ajoini se akanglen bang du kok lo je non bangke son tak thak lo je alang li beneficiary si hala non lasta apoisa chi withdraw da amasi non bangke nang nili si phuna kuri si nang li hem patang nang klasi mo pinep lo te government office department sorkan ni pansinang pupu palam ni da alang li pan pulo alang li tame la so lam pen ni thom mun thi si ni li pan atangkas tame nang lo nang lu li ta dulan alang li nang lu li ta dulan la si sita na atangka nang lu ta non het jong la prai chiklion rai beng basi dulan la si non barika por se alang li tame nang lo je la si la so hembang ke tang der chet lo la si hala so hem tame nilihin pen patang tit koi kali nili patang wekji athema bad lok pen aka prega nili ta chukteregre la so chinthong LP school ang kang lo sin ta du thipo la pen future e prangi wangi bandame niki mission ni bansi kai kita mi matha lo
la pe alang li tame ning binang elo bini bisari tame alang li na ki pider la su pu problem masi der chalo non theng pi tame plak lap lo mun the non ke wa ning ita la pen semen la hai ke wan je phan tame garia bang non madam ni der lo hala so joy ni lo la pen ke alang li phan tame sang ti har long kapachiri je phan si alang li phan extra alang li daksi poisa nang than dun dun mane ni si cheklem po alang li sia poisa nang than dun po amasi alang li phan tame ni li bang pilo hem puji po ra hok ji bon tu la pen isi bang la lo alang li phan chuni ring tung bang ke go men penang pia hem po ma ami thang na chuma thakra bang go men son klem po bu la kali stani li na chuni ri bang ke go men penang rap lo te ili tame arni wan ta mistri to me klem lo plote du nang po a mistri non ta du dak du la se hala hai same ning bina lo je nili tum nili hin pen la ke ko mane phan ro re lo nili lo ta salang li hem same un an pen la non botor bo kan jong si kreng lo blong te hala tami patang tipo la se hala so I hem alam same muhet news pas no ke claim bang ku sathian se bang ke nili phan kon sana bipin se hala tami pidam de le lo kom so kom nili phanar juni polo ku pine problem do ko ma ku pine ka siksa do ko meli tuma to war ke alang li tum ta wang velo dam velo ke dam wang alang tum kai da chi chini lo gari pen gali keng me dam da chung ko ma sin non por ko malo sang ti har long man ma jo gari lampar gari lo suri phodim suri ke pideta la da bang ke bang non por ke dam dilu la pen isi bang ke nili chuni ring tung je ili tumadim bang ke dam ke wang akiring charge tamit hidu posi prai asap so akilen chat bang ke akilen chat prap chat la son du kok ti la pen ke la lo pinia berta ke lapo an si kang ton pon iklo do me thak me